Sauhur, sapingkiran ma nasiam. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hataMu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus AnakMu. Suruh Ham ma TonduyMu, Tonduy Napansing, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap, janah marmulia goranMu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 222, ayat 1 das hubani ayat 2. Salpu mandoding, mambasa parmahan na madear. Martumpu do hanami on, sauhur do ganupan on, o Jesus Tuhannami. Ham Raja na tarsilang in, ai ma na pinagijang in, sai roh ma Ham bannami. On do jalo tonggonami, laho mamuji Ham, o Tuhan. Ibahen holongMu parmonang. Ayat 2. Etep do bai mungkahni in, sai iparorot Ham do in, in ma harajaonMu. Sai tambah do bilangan ni na gabe parambilan in, bahen sangap bai goranMu. Jesus, torus ma uhurMu, ojuronMu, Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan na ipadas Bapak Pandita, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 348, ayat 1 das hubani ayat 3. Ayat 2. Ayat 3. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ma bani nasiam ampa dame, humbani Naibata Bapanta, pakon humbani Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Salam ma banta ganupan. Puji Tuhan. Ahu gak na marminggu hita bah. Olo, songon na marminggu bisa mando. Na marminggu ai pitah sama sermaksud do na lang hadir kan. Oh, torihi do na marminggu ai. Tamba sonari gabe bahat. Pakon sekretaris pe lang marminggu ai. Tamba pakon inang gabe bahat use. Senang sekali. Malas uhur bah. Semangat kita ibagas hasadota i Harapan Indah, puji Tuhan lah. Ini akan terus kita tingkatkan. Domu bena bilanta do maporngin on. Parsaoran na dear pakon na soman. Anggo lang dear parsaoran nini sintua jeda mani, ya lang tarkahua. Na sonari parsaoran na dear ai. Nini isobut bani Heber 13 ayat 1 das hubani 3. Heber 13 ayat 1 das hubani ayat 3. Ibrani bahasa Indonesia ni. Bahasa Inggris ni. Ibrani atau Heber. 1 das hubani 3. Nini sonon. Holong ni uhur bani sanina, sai totap ma ai. Ulang ma halupahon nasiam partamueion, ai marhitei na sonai, ongga do itamuei halak malekat seng ibagas botohni. Ingat nasiam ma na tartutup, songon na dihut nasiam tartutup, sonai homa na hona arsik-arsik, ai nasiam pe ibagas angkula do. Jadi nasiam hasoman, anggo pandita Richard marambilan, siap-siaplah untuk diuji selalu ya. On ujian ma tongon. Halo. Anu kupilih do lang tarok tokod da. Masih siap uji, halo. Jadi kan doding ton, piga doding ma on, haleluya, sonari, 505 kan? 506. Kan 506 ma doding on. Jadi, samasta sama Janer Sondamanik. 506 doding on. Sada ma lah patugah ham lagu favoritmu. Haleluya on. Lang pala dua tak tolu. Sada ge lah. Na ija ma lagu favoritmu humbani 500 on? Oh, haleluya ton. Ulang doding rohani pop ge. Halo. Halani anggo pala pop rohani husungkun, pasti balosta, hidup ini adalah kesempatan, mantor. Ai ma uli, satonga ai ma balos ni ganupan on. Halani sonon, sada lah favorit ni. Halani kabarah ma ro ari paruhuman da. Anggo sada doding pe lang favorit ta humbani doding on, sude parmasuk ta hu nagori atas. Adong do? Oh. Buei pardalanan ni goluhku ni Yesus do hasomanku ya. 400 piga dua ya, 456 ya. Hah? 442. Oke, ingat ham ma lo ya, ida. Sada. Tolu halak on ujian sadari on. Na paduahon inang Mamak Luki. Ai ijin do. Dua. Ada dua. Ya. Menarik. Kalau setengah. Jatuh masih naik. 58. Bukan rupang jalanan itu semua enak semua. Nah, ayo mah dulu malah. Ganupan muli kasih tantangan. Berikan lagi, daripada lagi guru 242. Kan paham kan? Ya. Nomor-nomor piga ma disebut tidak? Nomor-nomor, ada nomor-nomor kan? Nomor-nomor ni ke, nok ni. Pato-patono. Pertama lu di, apa lu di tukang? Nomor 3 ma dia disebut tidak, pato-patono. 42, 42. Nomor 5, kan ada. Kan nomor 5 mulai. Nok ni ke. Nomor 5. Nomor 1. Nomor 2. Nomor 4, adong. Nah, adong pitu. Nah, kalau kan empat dulu, kan? Kan ngomong. Nomor 6. Berarti 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu. Lakon ham ma anggo pala, tinggal nomor 1, nomor 2 saja. Pala nomor 4, nomor 5, nomor 7. Kan jelas, ya, kan? Iya, kan jelas di sini, ya, kan? Maka ada satu, ada dua, ada tiga, dan seterusnya sampai tujuh. Enak sekali. Merasa sebagai surga. Ada yang mulai ya, ada struktur. Nah, coba kita bayangkan, apa yang saya katakan? Ini mana saya menunggu, mana ujung yang perkara. Sebelum saya jelaskan, mungkin tujuan apa mau saya sampaikan dengan pertanyaan itu? Ada yang bisa memberikan pertanyaan? Apa yang bersangkutan boleh? Masalah dia memahami, masalah dia pahami itu. Tapi dia memang betul lengkap. Dari situ tentang lengkap, kamu betul lengkap, kamu betul. Kenapa dia masih lengkap sama? Dan bisa dia lupa. Kan pernah dia lupa, nah, jangan balik-balik itu juga lupa, nah. Kamu pun sama suaranya dulu kemarin. Do, re, mi, fa, sol. Kan tiga dua, ya kan? Gue udah suka, ada tiga tiga. Re, do, malah ke rumah. Nah, rupanya, pada kali ini si dia, tapi bisa ada kesatuan, kan begitu. Dan enaklah lagu itu didengar. Yang kedua, sejalanan. Mungkin sebatang jadi pun ramai, ramai karidu, nang rahmat, bulu-bulu. Jadi, jadi, oh, live streaming juga ya? Ya, bagus, bagus. Tapi anggo lang juga jadi kukam, anggo lang pakai hamu ganupan nomor ai. Cumananya bapak ini, lagumu itu diamlah kau, Pak, nini ma kan. Lang boi rasa Habib ai. Tapi karena semuanya di dalam dan direnungkan, dinyanyikan dengan benar, anggo do, do ma ia, anggo re, re ma. Lalu enaklah lagu itu. Jadi doding Mamak Luki kan, nomor 132. Dia paksakan harus ikut nomor 6. Lah, lang muna dia solot tonon on, nomor 6 on. Mending solot tonon ma homa. Tentu lagu itu bisa menjadi hambar rasanya. Dan begitu jugalah dengan inang sintuanta bek nami. Dia pilih lagu favorit, hape lang adong angka 7 ijai. Tapi enak juga. Nah, na sama soman, ini sederhana sekali menggambarkan adong sada nomor lagu, nomor 442, maningon ijai ganupan sidea. Age pa legan-legan. Legan-legan do sorani, legan-legan do pikiranni, legan-legan do pendidikanni, legan-legan do horjani, legan-legan do latar belakang pendidikanni. Tetapi karena mereka semua ambil bagian di sana, lalu enaklah lagu itu kedengaran. Tapi ada masanya, lang maningon ijai ganupan. Adong do horja ge, lang maningon ijai ganupan. Tidak harus semua di situ. Karena bukan bagiannya. Ai sipata da, mambaseda ge parsaoran, hasadaon, dalam parbagian di diri pe ibas tui, kan ai do berrepot. Rupanya ada kalanya juga, kalau bukan memang itu bidang kita, bidang orang, ya udah kita serahkanlah kepada yang berkompeten. Ada sedang istilah ida, serahkan kepada ahlinya. Anggo pala mo manjago na sekjen marbilang na abakku hanau, Anggo marsapi boi do jagonan, halani pengacara ia kan. Anggo marambila pasti do jagonan, serahkan kepada ahlinya. Anggo soal hukum, serahkan kepada ahlinya. Nah, na sai masoman, holong parsanina on, sai totap ma ai. Rupanya nasiam, anggo laho menjalin, memelihara, bahasa Indonesia lebih enak sebenarnya. Memelihara, apa bahasa Indonesianya ini? Malupa. Hidup memelihara persaudaraan. Persaudaraan dalam kasih. Itu bahasa Indonesianya. Jadi memang ase jenges lagu ai, dia harus dipelihara sebagaimana dia adanya. Parsaoran pe sonai do, persekutuan pun rupanya, supaya tetap bisa berjalan dengan baik, hasadaon ai, semuanya harus bersama-sama memelihara persekutuan itu, walaupun dia nomor satu, walaupun dia nomor dua, lang maningon dosa pakon ham. Tak perlu. Anggo pala dos do hita haganupan, lang sah torjanta da. Tapi halani pala ligat do hita haganupan, lalu banyaklah ide, banyak pikiran, banyak pendapat, dan itu boleh kita satukan semuanya. Sonaha pasadahon? Tontu anggo pasadahon ide kan, adong ma panorangni nomor onom lang pala dihut lobei, halani on do sisahaponon. Adong do panorangni nomor pitu lang pala dihut lobei, halani hita berbicara soal A. Ulok ma A do sisahaponon, lalap maningon nomor pitu marsahap ma. B do sisahaponon, nomor tolu maningon marsahap ma, hape bagian ni namin nomor lima do. Nah, jadi maksudnya apa? Kalau semua anggota itu memelihara dengan porsi masing-masing, dengan bidang masing-masing, dengan bakat masing-masing, maka jenges ma haganupan hasadaon ai. Parsaninaon sai na totap ma ai. Jadi na marsanina do sidea ai, sintua nami. Age pe lang dihut nomor pitu ijai, lang malungun uhurmu. Iu masa ma didikko tor lang dihut nomor pitu ai ni uhurmu, uli manggila ma si do ma makan. Lang pala mahua ai. Na marsanina do sidea, ai do mambahen jenges dokkon sidodikkon hita. Halani semuanya berperan, walaupun kadang tidak ambil bagian. Jadi anggo lang pe ambil bagian bani sada-sada kegiatan, itu tetap berperan namanya. Ih, maksud dia lang maningon riba-riba haganupan? Oh, tidak. Lang sonai memelihara persaudaraan. Tetapi ada kalanya maningon songon doding ni Thomas dan Nelson. Harus semua di situ. Contohnya aha? Untuk mangadongkon gedung gerejanta. Age nomor sada pe silakanlah. Age nomor dua pe silakan. Age nomor tolu pe silakan. Sampai nomor tujuh. Harus semua ikut di dalam. Age pe sada digit do. Enggak apa-apa. Ikut diambil bagian sebagaimana dia mampu. Adong na dua digit. Ambil bagian juga di situ. Adong na pitu digit kan rekening ni. Ikut ambil bagian juga. Tetapi adong do panorangni lang pala maningon ganupan dihut. Contohni misalni, masahapkon naha, mambahen tuntas pengadaan hubani pihak-pihak terkait. Kan lang pala ganup hita riba-riba hujai, ra do mabiar homa da. Na laho, ih, marusi dia sagareja, bubar ma hita nini, gabe lang saut. Jadi poda lang pe dihut sama Priska misalni ma soal ai, lang pala mahua. Atap na ise hita, tapi ada yang sudah dipercayakan untuk itu. Anjaha maningon porsaya do hita, sidea mampu untuk itu. Ulang ge me porsaya hita si A, si B, si C, tapi curiga. Tapi merasa mereka itu tidak mampu, itu tidak bisa memelihara persatuan. Molo idoskon hita sada kegiatan hubani panitia, misalnya panitia Natal. Tetapi kita merasa mereka itu tidak mampu, nggak boleh begitu. Percayakan kepada mereka, mereka pasti melakukan yang terbaik. Demi itu do hita, sintua Fridon na tondang. Gabe aha? Ketua inang, itu maksudnya ya. Ketua inang, ya percayakan kepada beliau bagaimana mengelola parinangon di Harapan Indah ini. Hita na legan mardia, ulang gari pe jadi ketua. Nah, karena lang gari poma jadi ketua. Tapi ada yang menjadi nomor 2, nomor 3, mungkin ada yang tidak perlu banyak memberikan pendapat pikiran, tapi ambil bagian. Ai boi do sonai homa da, lang pala sai bahasa sahap ni, tapi ringgas tong mar-PA. Hebat dua itu. Ulang bahasa sahap ni, tapi mar-PA sahali 3 bulan. Iyo, hadiga masa horjat tong. Itu nasiam do, porini ringgas pe ro marminggu, ringgas ge ro marminggu terhudul. Karena itu izin. Mandoding ma hita nini, mandoding bujur. Jongjong ni per, jongjong bani bujur. Ambilan nini pandita, itangar, lang tartundu kan, lang modom. Sonai ma ia ge, bujur do ia. Itu luar biasa. Ambil bagian ma ia bani horja ai. Anjaha na soman-soman, on ma na igoran memelihara persaudaraan, bahwa kita semuanya ambil bagian, ikut terlibat bani menjaga persaudaraanta. Sekali lagi, hita na soman-soman, anggo tumpuan HSBP, sidea do manombonin be ai, marga Sinaga do bamben ai. Lang pala di Purba mamben ai. Dob kasi terbentuk ai, ro na sian Panogolan, ini kan ai do. Anggo sanggah membentuk ai, Sinaga do asa pakon Paniaran ni. Boru lang pala ipadilo ijai, dob kasi terbentuk do, boru on pakon na. Maksudnya begini. Kalau tumpuan na sonai, boi do hita membentuk parmargaon, parsahutaon, teman kolega di kantor, WA group, bikinlah, kan bahat do sonari bentuk hita WA group. Ada pe, ada alumni, nah, grup alumni. Oh, kan aha ma ganupan on, persaudaraan ma ganupan on. Dan itu bisa kita bentuk. Tetapi ada satu hasadaon, kebersamaan yang kita sama sekali tidak membentuknya. Tetapi kita hanya memeliharanya. Ai ma jemaat Harapan Indah. Jangan ada seorang pun di antara kita mengatakan kita yang membentuk gereja Harapan Indah. Bukan. Tetapi Naibata do na membentuk hasadaonta ijon. Jadi kita ngapain? Kita memelihara. Caranya bagaimana? Caranya ada nomor 1, silakan. Ada nomor 2, silakan. Ada nomor 3, silakan. Lang adong hita na membentuk. Nah, cuman kita pelihara dengan apa? Dengan nama GKPS Harapan Indah. Hita on do ma ibentuk Tuhan gabe sada na marsanina, yaitu orang-orang percaya. Cuman kita peliharalah itu, kita bentuklah na margoran GKPS Harapan Indah. Jadi memang horjatta na soman-soman sebagai teks mantek hita ini, peliharalah kasih persaudaraan. Jangan membentuk. Ulang dibentuk dah, ulang dibentuk na legan ibagas bentuk lah. Jangan lagi dibentuk sesuatu di dalam persekutuan ini. Poda dong pe parinangon, seksi inang, memelihara ma ai baen ham. Poda dong pe hanami Purba, lang pada hanami tumpuan ni Purba i gereja on. Iya. Emang ro sam jadi ketua? Lang sa uga ini. Nah, kalau sudah di gereja ini na soman-soman, kita harus punya satu prinsip, lang muba age marga aha, age parhuta ja, age aha horjani, age sonaha tobal tipis ni. Iya, itulah. Nggak muba itu. Kalau memang tipis dompetnya ya, otik ma hape pambereni. Ya, memang bagus sonai do na adil dah. Anggo tobal dompet ni, Bahat ma pambereni. Itulah na memelihara parsaoran. Ulang homa na dos, na tipis pe na balau, na tobal pe na balau, na setengah-setengah na balau, oh, na balau. Atau si balau itu lang memelihara persaudaraan sonai dia. Nggak melihara itu. Ya memang malegan-legan do. Kalau memang kita kemampuan kita sebegini, itulah yang kita kasih. Anggo kemampuan kita banyak diberikan Tuhan, kita, yo, on sada kunci untuk memelihara hasadaon. Kita harus bisa melihat siapa diri kita di hadapan Tuhan, bukan di hadapan orang lain. Jadi molo mampu do hita, ya, au hape nomor sada ma. Au hape nomor dua ma. Ulang lalap nomor sada hita, ogi domma kiri kanan, muka belakang, atas bawah. Igi, man, hajop pe igi. Hajop, urah gampang man, bisa terkan igi dulu. Agi hija pe igi ganupan. Tapi lalap merasa nomor, si tekan nomor sada tong, lah nomor pitu. Itu. Alang kalau biar aku kata parsiatar hal ini, sebetulnya aku parsiatar, gitu. Jadi jangan kita bayangkan memelihara persatuan itu, wah, sonari memelihara persatuan on, hasadaon on, parsaninaon on. Enggak sederhana dulu, sasintongni, sederhana sekali itu. Maka saya bikin ilustrasi tadi, ya. Sanggah mulak sahali 4 bulan, Pak Simpson, 4 bulan ya, sekali 4 bulan, atau sekali 6 bulan misalnya, kan, itu. 6 bulan kan, bitar si Simpson ma ipateridah. Kan sali-sali do, tapi terguguh ge. Tertadi marminggu aja tong, kan, itu. Terpateridah ma, ya, Tuhan telah memberkati, saya datang ke gereja. Hita haganupan, peliharalah kasih persaudaraan. Hita on haganupan punya tanggung jawab yang sama untuk memelihara. Apalagi na sinang on, kalau berbicara soal memelihara, saya kira paham betul. Merawat, ya, meramotkon ge. Kan hal ni adong do ijai kembang. Kan adong do ijai kembang i teras ni ama i. Ase boi pelihara ham. Anggo lang adong aha peliharaanmu. Lak boto, boi ham mambaen kembang. Ham na mambaen ai. Ma, lang ham kan, mardia do ham ijai. Memelihara. Sonai do hita on hape haganupan. Sekali lagi, on ma martumpu hita ijon, Sinaga, Damanik, Sinaga, Turnip, Togatorop, Silalahi, Parapat, Girsang Pakuburuh ni kan ai do. Ise ma, kok bisa begitu? Lang ai do. On ma da ba. Ma hata Toba muse. Hata Siantar ma muse muncul. On ma na sai masoman horja ni Tuhanta. Dia bisa membentuk satu persekutuan, age palegan-legan margani, age palegan-legan horjani, adong perawat, adong pengusaha, adong guru, pegawai, macam-macam kita. Siapa yang mampu mempersatukan itu? Kalau bukan Tuhan saja. Puji Tuhanlah. Anggo sonai sobut ijon, horjanta ai ma memelihara, maramotkon, sonaha carani, songon dong nokkan ai. Ya, kalau memang kita nomor satu, tampillah. Nomor dua, artinya apa? Ambil bagianlah kita ibagas hasadaon ai. Ikutlah kita berperan di situ. Ase aha? Ase kuat, bahkan bertumbuh hasadaonta on. Lalu datanglah Sintua Joris Mandamanik, dia protes lah aku waktu sermon. Kalau ada parsaoran na dear, berarti ada parsaoran na lang dear. Oh, bau putus nuru. Nah, homa do jago do homa manafsir sintua ni menurutku kan. Hebat do ai da. Rupanya kita harus mengantisipasi jangan sampai persaudaraan kita lang madear. Halani anggo pala lang madear parsaudaraan hita ijon, i jemaat on, age sonaha be hita programta, mambuat on, mamboli on, mamboli an, on pakon na legan, itu akan sulit kita capai. Tetapi anggo dear do persaudaraanta, persekutuanta, age borat, age banggal situhukonta, halani sada do riahta, gabe hampung do ai. Yang mana mau kita kerjakan? Yang mana mau kita pegang? Na sai masoman. Anggo soal selera, anggo soal kemauan, anggo soal pikiran, pastilah semua kita berbeda-beda. Tetapi anggo domma iriahkon hita, kita marilah bersama-sama pasautkon aha na domma iriahkon ai. Jadi bahayanya parsaoran na lang dear, ai ma anggo pala adong na lang ra ambil bagian ibagas parsaoran ai. Itu sangat mempengaruhi. Oh, au kan domma mabalu, lang pala sai adong gunangku ijin. Nini ham da. Nini Tuhanta, warga tumang do na mabalu. Masa ham merasa lang mengharga dirimu? Contohnya kan begitu. Au kan lang adong duit nami, usaha nami pe kembang kempis do sonari. Sedia mau diihut. Nah, na sai masoman. Sanggah sonai ma, sanggah sonai ma keadaan sasintongni, ipataridahkon hita bahwa kita masih bisa tetap pataridahkon na dihut ambil bagian. Dengan apa? Dengan dukungan-dukungan moral, dukungan-dukungan semangat. Memang na sai masoman, ai do sai berbeda-beda not ai. Mani berbeda-beda do kemampuanta. Kalau memang kita tidak mampu secara keuangan karena situasi, paling tidak manonggohon be, mendukung secara moral. Ulang ke, memang nani bobit kerja be, kerja be. Iya, anggo pala sonai dua tolu halak lah hita mangkatahon sonai, lang saut horja da. Tetapi anggo haganupan hita na marsanina ijon, bersaudara ini semuanya, mengatakan, ai ma, alo baen hita ma, ai sadia pe ipasu-pasu Tuhan do hita. Saut do horja on haganupan, anggo lang terpodas. Itu di gereja yang orangnya banyak. Apalagi rumah tanggata, na otik dope. Jadi memang age i rumah tanggata pe perlu do ibina, dipelihara hasadaon i tongah-tongah ni keluarga antara orang tua dengan anak. Karena anggo lang dear hasadaon i tongah-tongah ni rumah tangga, daoh do rejeki. Bu, unang sai marbadai hamu. Anggo marbadai, daoh do pasu-pasu. Itu poda ni na matua do ai. Handolok sanggul. Unang sai marbadai hamu. Anggo marbadai hamu, daoh do pasu-pasu. Atau Simalungun bala, Simalungun lambak kan. Ulang martinggili kan. Maol do ai, lang jelas do ai. Lang jelas do ai anggo Simalungun ai. Artinya apa? Kalau hasadaon itu tidak menyatu, berkat Tuhan pun akan sulit masuk. Ai seng marbadai ija suami istri pakon anak, daoh do pasu-pasu da. Anggo marbadai gereja ge, ibaen be homa, ibentuk ma homa hasadaon ni gereja, maol do bertumbuh gereja ai. Nah, sebagai halak na porsaya hita, na domma ibentuk Tuhan menjadi warga Gereja Harapan Indah, peliharalah kasih persaudaraan. Halani holong ma hita ijon da. Anggo lang halani holong na humbani Tuhan, lang pajumpa pakon ham da, Bang Monang. Nggak ketemu, tapi karena kasih di dalam Kristus, pajumpa pakon Bang Simpson, pajumpa pakon sapa, Juli Ani, boru Sumbayak. Halani aha do ganupan ai? Karena kasih Kristus. Anggo halani kasih Kristus do hape, ya marilah kita saling merangkul, saling mendukung, saling mendoakan. Ai do, lang adong na borat. Anggo soal duit do sibaenon, ro do ai tahanjak. Asal ma ra hita saling mendukung, saling menopang. Ada saja jalan berkat. Kalau kita sudah sada ibagas tonggo, sada ibagas semangat sebagai na marsanina. Dob konsi ai nasiam ma hasoman na mangihuti sobut, ulang ma lupa mambere tumpangan, mambere partolongan hubani hasoman sahaporsayaon, hasoman satumpuan. Ai anggo ibere nasiam pangurupion hubani hasoman, boi do ai na mambere hubani malaikat, hubani Tuhan. Ini dua pelajaran penting hubanta. Na pertama nongkan kita semua sama, bersama-sama, apapun keadaan kita. Yang kedua, memelihara hasadaonta ijon. Hita sama hita do marsiurupan parlobei. Anggo dong hasomanta marhahurangan, apalagi lang tarbahen si be mangan, katakanlah sampai begitulah keadaan, hita ma marsiurupan. Patupu hita hape diakonianta, ya kita bantu lang, nggak ada yang sulit di situ. Sonai do horjanta on. Halani aha isobut ijai, ai ra do na mambere hubani malaikat. Bahenon ham anggo pala ibere hita martamui hubani malaikat, martamui hubani Naibata do ai da. Anggo domma Naibata na manjalo sibere-berenta, tading paimahon mando hita, madurus ma han nagori atas, oh, berkat itu akan begitu indah. Partamueon, ulang ma halupahon nasiam. Artinya hape, sesama kita lah dulu kita kuatkan hasadaonta, saling menolong di antara kita. Ase aha? Ase boi hita mangidah memang na marsanina ma hape hita on, na marsaholongan ma hape hita on. Ase huhatahon nasiam hasoman, hanya sangat sedikit di sini pemuda, tapi diviralkan nanti ya, yang saya katakan ini. Gak apa-apa diviralkan di pemuda, na maposo. Sama katakan begini, ada selalu pendapat ni na maposo mengatakan, "Ah, kenapa orang tidak mau di GKPS bergereja? Kan ibadahnya monoton, ibadahnya membosankan." Parbilan ni Pandita Richard do asa na jago ni, legenda hilang ini. Tapi saya mengatakan begini, Okto. Lang dukah berarti, dukah dope. Na maposo, lang be kan? Barah ma. Jadi dope Andre, kan ai do. Jai. Begini, Bang. Kenapa, katakanlah warga, gak usah yang lain kita tutu, warga Harapan Indah misalnya. Ra lang marminggu hujon, terdaftar do dah, terdaftar tetap. Tapi lang marminggu huja-huja, hu Ambasador, huja Karismatik pakon na legan. Apakah karena tata ibadahnya atau khotbahnya? Boleh iya, tapi tidak terlalu menentukan itu. Yang terlalu menentukan apa? Perasaan diperhatikan, perasaan dihargai. Porini ni pe sasonai ibadah, tetapi roh sihat ja, ya, sedia, sehat do ham. Nah, keadaan itu lebih dahsyat daripada hanya sekedar model kebaktian yang menggelegar itu. Anggo ra hita ge saling menyapa, anggo hata Simalungun, Pak Porhanger, basar. Kan ai do? Anggo ai lang hata Batak ni ai. Gilo jaham, inang boru Togatorop, lang adong hata Batak ni basar. Ai ma hebat ni Simalungun homa, lang pitah Toba na hebat, Simalungun pe. Nggak ada itu, Bang. Cari na, tanya nanti mertua di rumah. Habasaron. Hanya hata Simalungun yang punya. Habasaron itu apa? Orang yang walaupun dia sebenarnya berkekurangan, dia pun punya pergumulan, tapi dia masih sanggup untuk menyapa, ya, masih sanggup untuk merangkul na legan. Tidak merasa hanya dia harus diperhatikan. Artinya kan anggo saling memperhatikan ma haganupan, ya, ahu age pe sonon keadaanku anggo marminggu Harapan Indah. Ya, terus do sidea bah. Nah, berita, nah, do nasiam. Itu luar biasa. Ai ma na igoran partamueon ai. Lang maningon tribuli ham pagi sore. Anggo makan pagi sore. Atau siang malam do. Lang harus kita, namanya partamueon ge, tidak harus kita katakan, "Oh, ambil nasi, kasih makan, kasih minum." Lang. Age na partonggonon pe sonai do. Baru hita manjawai, lang maningon mangan da. Anggo memang lape tarbahen hita mangan, nggak apa-apa. Bahen hita minum hape. Kan sonai do, tapi dengan sukacita kita menerima persekutuan itu. Jadi nggak perlu takut ya, nasiam hasoman. Martamue ai, pertama-tama adalah sukacita dia untuk bersama-sama bersekutu. Aha bahenon nami pandita, bekam Aqua, bekam air putih. Itu luar biasa kalau dengan hati yang bersukacita. Ai ma partamuan ai. Nah, na sai masoman, holong parsaninaon, kasih persaudaraan di antara kita. Itulah yang akan membuat kita bisa terus bertumbuh. Age pe secara kuantitatif, ya, kuantitatif jumlah kita hatahon masih kecil, tetapi kalau kita memelihara parsaninaon ai, kita akan menjadi jemaat kecil yang sangat dahsyat, yang sangat luar biasa. Kita ganupan, mari kita bersama-sama bertanggung jawab memelihara parsaoranta. Porini, porini pe lang tarbahen kita memelihara, ulang parsidan kan itu. On memelihara pe lang di parsidan homa, ya, di pandita pokpor hangan apalagi. Di homa padearhon on, manuhuri pembangunan pe masusah. Duit ni padearhon homa kan, nggak boleh begitu. Lang adong hita na sempurna, tidak ada. Semua kita punya kelemahan. Age au pandita pe, lang mintor songon na hebatan uhurmu, boto, donna. Dos do hita. Ham pardosa, au pardosa do. Tenang ma ham. Tetapi apa? Kita sama-sama hidup di dalam kasih Tuhan. Ibagas holong ni Tuhan ma hita manggoluh ganupan. Na sai masoman, holong parsaninaon, kita peliharalah ke depan. Adong do na hurang lobi lang pala mahua. Sai adong do na hurang lobi. Lang mintor rotap kan ai do. Tetapi, on ma na igoran holong ge, porini berbeda pe pendapat, berbeda pikiran, tapi karena ada kunci pas, Bang Romanson, ada kunci Inggrisnya, na margor, lang, oh, lang kunci Inggris, kunci Inggris kan boi setel. Kunci pas do. Kunci pasnya apa? Kasih. Jadi porini marbeda pe pandapotta, pikiranta, karena kita diikat kasih, tidak akan membuat kita terpecah, lang mambahen hita gabe maseda. Ingat hita ma, parsaoranta i gareja on bukan lain karena kasih Kristus, bukan karena kehebatan kita. Lang na hebat ijon age ise. Age gereja HKBP, lang na hebat gereja manapun. Yang hebat adalah Kristus bisa membentuk. Anggo hita memelihara do asa horjanta, marilah kita pelihara hasadaonta na jenges on. Ase lambin malas uhur ni kurianta haganupan. Tongtong marhasadaon ijon rap pakon Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, na domma manombei, membentuk hanami gabe sada parsaoran, sada persekutuan. Ai ma GKPS Harapan Indah, humbani ragam latar belakang, ragam keadaan, situasi, kondisi. Tapi bagas ai do hanami Tuhan ibentuk Ham gabe sada kuria. Anjaha ipagolpa Ham, ase ganupan hanami anggota jemaat, warga jemaat, bersama-sama memelihara hasadaonnami na domma ibentuk Ham on. Ai hubamu do hanami Tuhan martanggung jawab. Bani na dihut hanami ambil bagian pasal aha pe program pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu, program pelayanan hubani jemaat, age program sarana prasarana pembangunan, ronsi haganupan pendukung. Hubamu do hanami Tuhan ganupan martanggung jawab, marhitei ambil bagian hanami domu hubani keadaannami be. Tapi bagas malas ni uhur do hanami Tuhan, bersama-sama memelihara kesatuan kami na sonon jengesni. Ase andohar Tuhan marhitei hatamu borngin on, lambin malas uhurnami marhasadaon i kuriamu ijon. Lambin tubuh uhurnami parsidohot bani aha pe na tarbahen hanami, mendukung pelayanan, mendukung sarana prasarana. Ibagas hasadaon na sonai Tuhan, ungkap ma laba ni pasu-pasumu, ungkap ma laba ni dalan ni berkat, mambere dalan bennami, ija hanami boi dapotan bangunan gedung gereja, ianannami mamuji Ham, ija hanami boi dapotan banggal ni uhur ni hasoman, age lang pitah hun tongah-tongahnami, Hundesa na ualu pe Tuhan, boi do paroh Ham hasoman nami marbanggal ni uhur mangurupi hanami. Ai lang tarsibar kuasa-Mu Tuhan, laho marramotkon kuria-Mu Harapan Indah on. Ase ibagas hata-Mu borngin on Tuhan, lambin malas ma uhur nami ambil bagian bersama-sama memelihara hasadaon nami bagas Ham. Tarima kasih Tuhan. Ibagas holong-Mu do marramotkon hinaholongan nami, bapa nami pakon inang nami, na masuhutkon hasadaon nami borngin on, Bapa Simson Sinaga, Inang boru Turnip. Tuhan, sanggah tudu ijon sidea, ipataridahkon sidea na ambil bagian sidea Tuhan, memelihara hasadaon nami. Age marhite partonggoan borngin on, minar malas uhur ni sidea Tuhan, laho manamue Ham marhite ibadah partonggoan nami. Ai do Tuhan, na gabe pangarapan nami Bamu, Ham tongtong marpasu-pasu bani minar malas ni uhur ni sidea, keluarga hinaholongan nami ijon, bai ganupan horja ni sidea, bai ganupan pardalanan ni goluh ni sidea. Maningon sipata padaoh-daoh bapa nami on humbani keluarga niombah, halani mansarihon nafkah mencari pargoluhon. Ai pe Tuhan, ibagas holong-Mu ma tongtong mambere kesehatan, keselamatan, janah berkat marhite horja ni bapa nami on, age pe sipata padaoh-daoh humbani keluarga. Nai ma age inang nami boru Turnip, ronsi niombah opat halak, tolu boru sada dalahi. Na etek-etek ope Tuhan, pargogoi Ham inang nami, laho marmudu-muduhon niombah nami on ganupan. Ase sidea pe sehat-sehat, jorgit-jorgit, magodang marbanggal, tongtong patambah malas uhur, patambah semangat bani orang tua mencari nafkah, mencari hagoluhan ni sidea. Ase ibagas holong-Mu ma Tuhan iondoskon hanami pasu-pasu ras idop ni uhur bai pardalanan ni keluarga hinaholongan nami. Nai ma Tuhan age hanami ganupan, bai pardalanan ni goluh nami, rumah tangga nami, tongtong do hanami marpangajaman bani pasu-pasu ampa rejeki na humbamu. Ondos ma Bamu Tuhan, hanami ganupan, keluarga nami, horja nami, ronsi masa depan ni niombah nami. Tarima kasih ma Bapa. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani lagu pujian Kasih Pasti Lemah Lembut. Salpu mandoding, tonggo pangapition atap tonggo sapaat na ibobahon Bapak CST Detin Simaringga. Bringing your best. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Kita ulang dari awal. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami ini. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kita ulang dari awal. Musik. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan, ajarilah kami ini. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kudus tiada batasnya. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu ale Tuhan, halani idop pakon holong-Mu Bapa, na iahapkon hanami, na mangiring-iring goluhnami. Mulai na sogot Bapa, puho hanami humbani ingannami be, janah ihasomani Ham hanami sadari on, na laho mangkorjahon haganup horjanami, janah boi mardalan ibagas na torsa. Bapa, malas uhurnami, ipatupa Ham hanami borngin on Bapa, i rumah panumbahan on. Ai ma na mangadongkon partonggoan sektor na iadongkon hanami sisahali saminggu. Tarpuji ma Ham Bapa. Malas uhurnami, na domma itangar hanami hata-Mu. Pargogohi Ham hanami ale Tuhan, ase boi iarusi hanami, janah ihorjahon hanami aha na domma ipadas juak-juak-Mu ale Tuhan. Pasu-pasu Ham homa juak-juak-Mu ale Tuhan, ase marhiteihon pelayananni lambin rarat hata-Mu i dunia on. Pasu-pasu Ham homa keluargani ale Tuhan, sonai age niombah kesehatan. Bapa, borngin on Bapa marsada ni uhur hanami, mangindo hu lobei-lobei-Mu ale Tuhan, ai ma piga-piga hasomannami ale Tuhan, itonggohon hanami inang pendetanami, inang Sintua Donna Tondang, na ibagas proses pemulihan ale Tuhan, marpasu-pasu Ham. Pargogohi Ham sidea, pasu-pasu Ham haganup tambar usaha, hite-Mu Bapa, na laho mamasu-masu goluh ni sidea, ase margogoh sidea, janah boi beraktivitas songon na somalni ale Tuhan. Tuhan, secara khusus martonggo do homa hanami, itonggohon hanami do inang Elperida boru Saragih, tanggal 25 Patar ale Tuhan, mambuat hasil USG. pos uhur nami ale Tuhan. Aha pe hasilni ale Tuhan, pargogoi Ham Tuhan, campur tangan Ham. Aha pe usaha ni keluarga Bapa, melalui pengobatan, campur tangan Ham ale Tuhan. Halani yakin janah porsaya do hanami, Ham do dokter i atas segala dokter ale Tuhan, lang adong na lang boi baen Ham anggo marosuh Ham ale Tuhan. Janah ihaporsayai hanami do ai. Pargogoi Ham homa haganup keluarga. Bere Ham sidea pangarapan na humbamu, ase tongtong marpangarapan, tongtong marondos hubamu ale Tuhan. Sonai ma ale Tuhan, haganup hanami, kuriamu jemaat GKPS Harapan Indah, buei paruntolon nami haganup Bapa, tapi yakin janah porsaya do hanami, monang do hanami anggo marhasomankon Ham. Halani ale Tuhan, holong ateimu Bapa, hasomani Ham haganup hanami bani haganupan pargulmiton ni goluh nami. Bapa, itonggohon hanami do homa tuan rumah na manjabui partonggoan bani borngin on ale Tuhan, ai ma Bapa Simson Sinaga pakon inang boru Turnip. Malas uhur nami ale Tuhan. Halani ai ale Tuhan, tongtong hanami marsada ni uhur, ase marpasu-pasu Ham hubani keluarga on Bapa. Pasu-pasu Ham kesehatan, secara ekonomi, niombah, haganup pargulmiton ni goluh ni sidea, ondos ma in hubamu ale Tuhan. Sonai do homa ale Tuhan haganupan seksi-seksi bahat program kerja nami Bapa, ai ma na laho mamuji pasangapkon goranmu. Sampur tangan Ham ale Tuhan, ajar-ajari Ham hanami, bere Ham hanami hasadaon ni uhur, ase boi haganupan in mardalan, janah lang mallembang humbani harosuh ni uhurmu. Tuhan, iboto Ham do sininta ni uhur nami, sihol hanami ase adong inganan kebaktian nami na menetap ale Tuhan. Halani ai gomos hanami bagas toruk ni uhur hanami ale Tuhan. Mangindo hubamu ale Tuhan, holong ateimu Tuhan, sampur tangan Ham ale Tuhan. Terlebih homa hubani haganup panitia pembangunan pengadaan gedung gereja ale Tuhan. Bere Ham hubani sidea gogoh semangat na laho mangkobashon horja on ale Tuhan. Sonai ge hanami haganup jemaat Bapa. Pasada Ham uhur nami, marsijoloman tangan hanami, sauhur sapanriah hanami na laho mangkobashon on ale Tuhan. Tuhan, itonggohon hanami do use negara nami on, mulai humbani pemerintahan terkecil Bapa terendah, das hubani pemerintahan tertinggi. Pasu-pasu Ham ale Tuhan, ajar-ajari Ham, ase boi ibahen aturan, janah lang mallembang humbani harosuh ni uhurmu, ase lambin marsangap marmulia ma tongon goranmu Bapa. Bapa, buei do sipangindoan nami, tapi yakin janah porsaya do hanami Bapa, pandenan do Ham mambere ase hanami manjalo. Halani ai ale Tuhan, ondos hubamu ma tonggo pakon elek-elek nami pakon hata tarima kasih nami, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah janah Sipagoluh hanami. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 307 ayat 1 das hubani ayat 2. Salpu mandoding, tonggo humbani suhut atap tuan rumah. Janah paima martonggo, boi do marsahap atap mambere kesaksian. Shalom. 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 Ya, hanami na manjabui partonggoan borngin on dong otik kesaksian. Namin ganjang do kesaksian on, tai halani domma malap homa, usahahon hanami pe 5 menit. Singkat tapi padat. Halani memang ihatahon nongkan lae nami, baik kesaksian mandoding ningon online ai dassa nibotoh. Tai dong kesaksian na memang boi jadi motivasi semangat hubanta ganupan bani pengalaman hidup. Jadi kesaksian on, molo tahun 2000, 97, au sikolah i Siantar. Jadi sanggah sikolah au, horjangku lang marlajar. I terminal Siantar ma hinan au tahun 97 pakon pancopet. Jadi marsemir. Hudingat dope au ijai, pertama-tama sonon ma. Aqua rokok permen tisu, Aqua rokok permen tisu, Aqua rokok permen tisu, Aqua, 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 Aqua. Jadi mardalani diri i motor ai ge. Ra do lang adong jolma, Aqua rokok permen tisu marsahapi torus. Jadi sonai ma horjangku, jarang do sikolah, ra do bolos. Tai huhasomani tong na juara sada ge. Jadi molo dong duitku na juara sada ai, ase boi tong ihorjahon PR kan. Jadi na juara sada ai hubere ma makkon bakso dan lain-lain. Jadi singkat cerita, pajumpah ma au pakon anak boru. Ah, on ma inang i rumah. Jadi sanggah hinan jenges do bana memang. Sanggah SMA, sanggah SMA. Sonari lambin jenges. Jadi sanggah ai tahun 98. Huida bana naik Sinar Tani. Ih, jenges ma boto ni uhurku. Au kan marbirong. Pesek homa kan. Jadi diri pe introspeksi diri, memang sadar kan memang lang mungkin kan ai do. Tai ni uhurku, ai songon dia mon nai, tai halani marosuh diri terpaksa do tong nisise kan ai do. Pas nisise ra homa bana marbuali, hape marjualan do au kan. Ih, tanda-tanda do ra on ni uhurku. Ai do, jadi lang ongga sikolah, marjualan au i Siantar, jumpah ma pakon bana. Nai singkat cerita, huhatahon ma hatangku ge. Hape ternyata lang marosuh bana hubangku. Jadi manggila do ibagas uhur diri, manggilani sonon. Hebat do anak boru na jenges-jenges on bah. Ai berarti ya lang na jenges be torihon kan ai do. Tai tubu ibagas uhurku sonon. Anggo nini bobot, bibit, bebet kan ai do. Anggo nai kelas 3 au sanggah ai. Molo isungkun bana hujaho ase keren, huhatahon ma holi hu Jakarta. Molo hu Jakarta gila, yang penting marantau. Lang adong sura-surakku, lang ongga marnipi au hu Jakarta, lang marosuh au hu Jakarta, lang i terminal ai ma sodap. Bahat hasoman, kan? Mangan, uang, semua ada. Hansi pe lang dear parroh ni duit ai. Tai singkat cerita, isungkun bana, huja do ho molo ma tamat STM nini. Huhatahon ma hubana. Hape lang adong da rencana sebetulnya, ase keren dasa, hu Jakarta ningku. Oh. Dia ma nomor telepon kan, marbere ma nomor telepon. Ai do. Jadi sada motivasi hubangku sanggah ai, marantau ma au hu Jakarta, hu Jakarta ma au tahun 2000 ya. Tahun 2001, dob konsi lulus. Nah, dong pe komunikasi nami. Nah, jadi das i Jakarta, marantau au Jakarta, singkat cerita, malamar ma au hu Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran. Malamar on, songon dia ma na terminal. Aha pe pambotoh lang adong. Tes ma ujian fisika. Sonaha ma ujian fisika i terminal dassa. Nai bahasa Inggris, matematika, murah-murah ganup, nini halak na malo. Molo diri lang mungkin. Molo lang sampur tangan ni Tuhan. Singkat cerita ni ai pas ujian ai, huidah ma soal-soal on. Pilihan berganda do memang A sampai E. Jadi hundul au, iya. Hubasa pe soal ni on, lang adong nyambung be on age sada. Lang mungkin. Asal hubaen koli A ganupan, salah koli ganup. Jadi kebetulan dong i sampingku, ai ma, parjakarta on do ra. Gantengko ma. Jadi aha, lang songon halak kan, songon au, torih kiri, kanan. Sondia do niurku kan. Tai huida bana tenang, goranni ma ai si Felix. Huida bana ibasa soal ai, isi. Ibasa soal ai, isi. Ih. Malo do ra bayo, ambio niurku kan. Akhirni sonon ma ai. Mancontek ma lah au hubana. Molo lulus bana, lulus au. Ai ma hubaen sanggah acarani halani lang mungkin boi horjahon on. Ternyata huisi ma songon ai. Huihutkon ma si Felix on. Horjahon ma persis ganupan. Nah, singkat cerita, on sanggah ai sada kesaksian nyata betul bahwa ribuan jolma sanggah ai. Na ibuat holan 60 do hanami. Nah, 60 masuk ke sikolah on, termasuk ini luar biasa. Nah, lulus bana, goranku pe lulus, i atas so ma. Lulusan terbaik ma au. Hansi pe lang au mangkorjahon. Kan ai do. Jadi ai ma sada kesaksian bahwa salpu ai, tapi ai ma na dong do ma sonon. Adong do sitaronon ko mandok sion, sitaronon songon on. Apa yang kau perbuat ya kamu tuai, kan seperti itu. Masuk ma sikolah. Begitu masuk kan nami, ro ma dosen marsiajar maraha ma kan, ditanya sonai ge. Ia gia hape lang huboto manjawab. Nini dosen ai ma hubakku. Sondia do parmasukmu hujon? Lang mungkin. Setiap hari au gabe tertawa ni ganup sakalas. Angkat kaki ma au sonon ibaen ni lobi ai. Ise do bekingmu boi masuk hujon nini. Lang adong ningku. Masih boi lulus ko hujon. On na terbaik do ganup hujon. Jadi memang nggak ada, Pak. Jadi setiap hari hampir ibuli hasomanku ma au ganup itertawai. Singkat cerita, manggila ma uhurku sonon. Hebat do halak on. Anggo nai, anggo lang mulak marlajar kan ai do. Ah, mulak marah. Mardia ma sonon. Lang adong. Tiap hari ge, ada yang bertanya nini, nini langsung tuluk hubakku ge. Halani langsung do hatahon koli sonon. Apa yang dimaksud? Bok logat, pas ma logat hakutai. Ma tertawai ganup, lang manungkup pe au ma tertawai ganupan. Jadi sonai ma sanggah ai, jadi adong cambuk, ternyata akibat mencontek sonon ma jadini. Lulus do memang, tai au i kalas, dob konsi ai, puji Tuhan, manggila au ibagas uhurku, lang ra au mulak. Molo mulak holi, lang ra on ma inang on. Lang ra holi bana bakku. Jadi molo marlajar au, akiu pe homa halak, molo halak sahali dua hali basa mungkin langsung mengerti. Tai molo au tolu hali pe lang mengerti ai. Ra do lima hali onom hali. Puji Tuhan, semester 1 lang mancontek au tiap hari, contoh bahasa Inggris. Is, am, are lang huboto artinya ai aha da. Lulus ma au STM. Lulus ma au STM. Tai sanggah ai ini untuk naposo, cara belajar bahasa Inggris yang paling mudah. Aha na hutorih, aha na huidah. Langsung ma ai kamus ai ijon langsung huidah. Misalnya, saya lihat langit, sky. Saya lihat tembok, wall, floor, chair, I. Apa yang dilihat mata harus langsung kubuka ma kamus ai. Ia marputar pangakku. Halani manontop pe holi adong century tulisanni kan, aha do artinya ai. Langsung do buka i na rame. Jadi lang ongga aha na huidah maningon huboto. Singkat cerita, puji Tuhan, halani usaha manghapal ganupan, semester 2 ma mulai mancontek hasomanku bakku. Yes, mantap. Jadi semester 3 dong do hanami lulusan terbaik lima halak na ikirim hu Belanda. Di luar dugaan, sesuatu yang mustahil do sebenarni. Tai puji Tuhan, lulus ma au, hu Belanda ma au tahun 2004. Satahun ijai lulusan terbaik, janah langsung ma au dapat perusahaan sampai sadari on, artini marhitehon pengalaman ai ganupan, boi dear ganupan dan puji Tuhan, domma 2 tahun on, boi au homa i puncak karirhu, halani tonggo tariap, ma au nomor sada i kapal, kapalhu 100.000 ton balgani, mamboan muatan 100.000 ton. Jadi on lang halani hapentaranku. Ra do kan ai do ihatahon. Jadi lang adong istilah be karena kau pintar, nggak ada, karena kau bodoh, nggak ada. Yang penting kita mau, pasti kita bisa. Apalagi kita mau berdoa. Jadi martonggo do torus au i kapal ai. Jadi marsahap au sonon, mungkin au pe minta maaf, mungkin adong do na hurang-hurang janggal da. Halani huta nami bahasa Simalungun nihatahon lang, Toba lang, sampur. Jadi mambaen tonggo pe au holi, ai do ase marbahasa Indonesia martonggo. Halani lang pas ge holi ge. Nah, jadi sonai. Jadi adong sungkun-sungkunku bani ai ma Bapak Pendeta. Namin nongkan ai sebelum huagakkon do hinan sebelum kesaksian marambilan. Jadi hupikir-pikiri, mase ma au hinan macontek dua hali ai, sanggah kelas 3 STM halani hubayar do hasomanku ai bakso ase ibere au macontek. On hucontek na juara sada ai lulus au. Bodoh do memang au. Tai kan nini kan lang boi macontek. Tai macontek au ijai. Nah, ai ma sungkun-sungkunku holi sebelum martonggo mungkin holi. Sonari ma balosi langsung. Jadi ai ma pengalaman ai. Sonaha do ai ni uhurku sungkun-sungkun ge. Iya. Jadi legal do ai tene. Ah, puji Tuhan. Jadi ai do sungkun-sungkunku mase ai kesaksian nini ai sungkun ma lobei bani pendeta kan ai do. Jadi ai ma kesaksianku, semoga bisa memotivasi hubanta ganupan. Nangkon ai jam 9 hurang baru 8 menit, 2 menit nari. Jadi dong 2 menit nari. Oh, ini terguit-guit do ada. Lang. Jadi oke lang das dope 2 menit nai. Jadi lulus ma au, dob konsi lulus. Ai ma, hudingat ma bana use. Jadi lang adong pengalamanku marhasoman da pakon na legan. Cinta pertama dan yang terakhir. Ai do, memang au cintanan do au hubana memang. Halani ai ma usaha ai torus ge. Dob konsi lulus au wisuda, telepon ma bana. Jadi horja ma au satahun 2 tahun langsung ma hanami jadi. Jadi memang ternyata puji Tuhan, halani usahaku nini bangga nini bana hubakku, jadi cinta ma bana hubakku. Jadi halani cinta bana hubakku, ai ma sosok ma pangahap, pasu-pasu ma hanami, daoh ma niombah sonari, puji Tuhan, ibere niombah opat, tolu daboru, sada dalahi, puji Tuhan. Jadi ase iboan ham holi tong si anggian on holi, Bapak Pendeta, ase tonggo ham, ase sehat-sehat. Janah au pe homa, ya mungkin dalam waktu dekat homa laho horja use, pardalanan na daoh, ai ra do hampir ma ganup dunia on hampir hudalani. Laut ni do da, lang kota ni. Anggo laut ni ai ma ganup. Tai hampir ma ganup, mungkin holan Afrika ma na lang. Tai molo darat ni sali-sali, kan ai do, molo dong duit, pasiar diri. Sonari molo sanggah Covid, 8 bulan i laut, 8 bulan do i kapal ai lang boi hu darat sama sekali. Jadi ai ma sada kesaksian bannami, mudah-mudahan ini bisa satu motivasi untuk hubanta ganupan. Terima kasih ma hubanta, martonggo ma hita. Bapa Surgawi, Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta dalam surga, kami sangat mengucap syukur Tuhan untuk segala berkat Tuhan, segala kemurahan Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami telah mendengarkan firman Tuhan lewat hamba-Mu yang membawakan firman, di mana Tuhan mengatakan kepada kami agar kami bertolong-tolongan, agar kami saling menguatkan, agar kami tidak saling menjelekkan satu dengan yang lain, agar jemaat Harapan Indah ini, Tuhan, bisa bersatu padu untuk membuat sesuatu kasih untuk kami saling menolong dan mengasihi, Tuhan Yesus. Bapa yang baik, terima kasih Tuhan untuk kesaksian ini, untuk pengalaman hidup kami. Kiranya Tuhan, kami yakin dan percaya, saya yakin dan percaya Tuhan, bahwa semuanya ini berasal dari Tuhan. Tanpa campur tangan-Mu Tuhan, kami, saya sadar semuanya ini tidak akan terjadi. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Sebentar juga Tuhan, kami setelah ibadah ini akan makan dan minum. Biarlah Tuhan berkati nanti makanan yang akan kami makan. Berkati kami semua yang ada di sini. Berikan makan kepada saudara kami semuanya di sini dan juga semua jemaat yang ada di sini dan bahkan saudara kami yang lainnya, Tuhan, di mana pun kami berada. Terima kasih Tuhan Yesus, kami sangat bersukacita, kami sangat berterima kasih Tuhan kepada-Mu. Terima kasih Bapa, kami mohon ampun Tuhan untuk segala dosa dan pelanggaran kami, agar kami layak menerima berkat Tuhan. Terpujilah Engkau Allah Abraham, Ishak, dan Yakub, kekal selama-lamanya. Haleluya. Amin. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya. Nomor 409 ayat 1 das hubani ayat 3. Irik patumpu galangan. Dob salpu mandoding, tonggo galangan panutup pakon pasu-pasu na ibobahon siparambilan. hita ganupan, martonggo ma hita, maondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na mambere ganup na porlu bani goluh nami, mambaen boi hanami marmalas uhur das bai borngin on. On pe roh do hanami Bamu martarima kasih, janah mangkamalaskon pasu-pasuMu na dob ijalo hanami, sonai age hataMu na dob ondos bannami. Roh hanami manggalang Bamu, jalo Ham ma galangan nami on, janah pasu-pasu Ham ma in, tanda ni hataridahan ni hatarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, age bani goluh nami, bani horja nami, bani keluarga nami ganupan, sonai ma Tuhan age tonggo nami, bani hinaholongan nami keluarga Bapa Simson Sinaga nang boru Turnip, ase tongtong Ham marramotkon niombah hinaholongan nami sianggian, na marumur sataun ope, na tongtong maningon iramotkon inang padaoh-daoh pakon bapa ronsi ganup niombah. Ase sehat-sehat niombah nami on Tuhan, magodang marbanggal ibagas pasu-pasuMu. Jalo Ham ma tonggo nami Tuhan, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap hita martonggo, marhite tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bogei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapanta, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma. Hundul ma hita, na biar hubani PHMJ, pengurus sektor, na biar hubani sa pengurus sektor. Horas hubanta ganupan. Parlobei sahali hita mangkatarima kasih hubani Tuhan, halani domma dear pardalan partonggoanta. Sonai homa hubani nasiam sipartugas, hanami mangkatarima kasih hubani nasiam, bani pelayanan nasiam bani panorang on. Sai Tuhan mamasu-masu pelayanan nasiam. Hanami atas nama GKPS Harapan Indah hubani pendeta nami, mangkatarima kasih hubani ham bani pelayanan nasiam bani borngin on. Hubani nasiam tuan rumah pe, hanami mangkatarima kasih hubani nasiam bani hasirsiron nasiam bani manjagoi partonggoanta bani panorang borngin on. Sai Tuhan mamasu-masu nasiam, ibere hasehaton sonai age rajoki. Sonai homa hubani hita ganupan na hadir bani borngin on, hanami mangkatahon tarima kasih hubanta haganupan tene. Sai ibere Tuhan ma tong hubanta hasehaton sonai age malas ni uhur. Nama untuk acara, untuk aha, untuk info untuk partonggoan borngin on. Na martugas bani partonggoan untuk tanggal 29 bulan 10 21. Ambilan ai ma sintua, Bapak Sintua Irwin Sinaga. Agenda Inang Sintua Dona Tondang, halani inang ai dalam pemulihan, gantikan oleh Sintua Bapak Jersin Damanik. Doding, Sese maruli haloho. Model A, tempat gereja GKPS Harapan Indah, ipungkah 1930. Na martungga-tungga bani sektor, serahkan bani PHMJ. Wah, tuan rumah keluarga Perianca Sidamanik, boru Marpaung. Nama termasuk, Mak. Shalom. Terima kasih bani borngin on, bani pandita, na mambawahonon ambilan. Tugah-tugah humbani seksi bapa, ai ma patar tanggal 23, hita bahen do rapat seksi bapa tene. Tapi jam 7 do ibahen hita, halani laho marsahapi agendata laho mengadakan pesta bapa. Jadi ase ijai ma isahapi hita, halani pitah 2 minggu mando. 2 minggu mando. Minggu on kan habis tanggal hari Senin patar, tanggal 31 mando. Minggu depannya tanggal 7 umma pesta bapa. Jadi pitah dua hali dasa boi holi latihan ni. Jadi hubani hita na martugas na dob i-share bani seksi bapa, ase roh ma patar. Ase boi sambil ise na ase boi, termasuk tuan rumah tene, songon singer do, ma berangkat ham tanggal 7. Lape, wah berarti boi do ham jadi artis ni singer holi jon. Tene. Halani ham singer ni holi tanggal 7. Jadi ase riap ma hita ari patar tene. Anggo boi jam 7 teng ma masuk ase sai rapat hita lang pala bahat sibahason ni rapat ai. Cuma ase sipertugas ni ase pas dapot ganup lang mandiori be penggantih ni na dob itingting na salpu-salpu. Jadi ase boi habis ai, boi latihan otik-otik, ase familiar, ase familiar boi agenda bukan na parambilan, bukan pandoding ni. Nah, mungkin sonai ma tugah-tugah humbani seksi bapa. Terima kasih. Tempat ni tetap di gereja ton jam 7. Sambil mangopi-ngopi hita malam minggu, sambil latihan na dob i-share lagu ai. Karena ase adong vokal grup ni bapa. Uli lang adong vokal grup ni bapa. Anggo inang pe na adong ase boi baen homa maramehon ase baen vokal grup ni inang ase bani acara ai. Ya. Singernya Lae sama siapa tadi kemarin ya? Ya, iya, Sandro, Sandro. Nah, udah ada. Cuma permusiknya belum ada besan. Tanggal 7. Iya, tanggal 7. Iya. Biar maksudnya biar bisa sambil latihan musiknya sama yang vokal grupnya, iya. Oh iya, ntar malam yang kemarin ya lah ya. Iya kan? Itu kan acaranya. Iya, ntar saya kirim. Ya, terima kasih. Ya, shalom ma banta ganupan. Ya, terima kasih ma bani nasiam na hadir, sonai homa na tuan rumah, sonai homa na Pak Pendeta, age pe sonai na martugas bani malam on. Untuk tuga-tuga doa pagi, patar hita jam 6 tetap i GKPS Harapan Indah. Na menjadi pembawa ambilan patar ai ma PW, Inang PW. Terus na sebagai liturgi Sintua Mewa Sinaga, na majelis pakon non majelis Sintua Ricardo Purba pakon CST Rosliati Parapat, tuan rumah ai ma keluarga Bapa Samas Janerson Damanik. Untuk hanami pe homa pengurus mengharap bani nasiam ase anggo adong panorangta patar jam 6 pagi, boi do rup hita ijon mardoa pagi. Selanjutni untuk pokok-pokok doa, siapa tahu adong na hurang dope boi tambahon nasiam. Lebih kurangnya hanami mangindo maaf bani nasiam, mungkin karena terlambatan informasi sadari on. Nai ma tuga-tuga hambani nami doa pagi. Terima kasih. Shalom. Ya, untuk petugas hari Minggu, ambilan Bapak Pendeta Piater Damanik, paragenda Syamas Romaida Simanjuntak, doding Bapak Sintua Saat Simarmata, tingting Bapak Syamas Janer Sondamanik, panggalang 1 Inang Syamas Ida Dearni, panggalang 2 Bapak Sintua Mewa Sinaga, pemerhati Bapak Sintua Manogi Silalahi, model E, dan mohon tata ibadah hari Minggu di papan ditulis supaya tidak kejadian seperti minggu kemarin ya. Jadi tata ibadahnya semua, karena model kita ini kan tata ibadahnya model yang baru. Jadi masih kalau ada yang berbeda dikit secara respon itu jemaat juga tahu, oh salah, padahal sebenarnya yang baru sudah berubah. Itu aja masukan. Kemudian berdasarkan rapat setelah sermon tanggal 14, jadi hari Rabu mundur ke belakang, panitia Natal sudah diminta dari semua seksi. Jadi seksi Bapak mengasih calon sebagai ketua Natal kita dan tahun baru. Jadi acaranya itu semua satu paket dibentuk panitia. Ketua Bapak Perianjas Damanik, sekretaris kemarin kita minta dari pemuda dan pemuda mengirim calon pemuda Sarma Silalahi. Kemudian bendahara kemarin kebetulan wakil ketua Inang, karena ketua kemarin lagi sakit, wakil ketua Inang kemarin juga mencalonkan sebagai bendahara Ibu Iren Maranata. Kemudian untuk hari Senin tanggal 25 jam 19.30 ada undangan dari resort untuk PHMJ dan juga kepada panitia Natal gabungan seresort bahwa jam 19.30 secara Zoom nanti dikirim linknya akan diadakan sosialisasi program panitia Natal gabungan. Jadi kita semua di situ dan diharapkan panitia-panitia intinya jangan sampai nggak datang supaya komunikasinya bagus. Apapun ditanya jemaat nanti ya, apapun pertanyaan jemaat, PHMJ bisa menjawab berdasarkan hasil rapat itu. Ya, itu aja informasi dari PHMJ. Nanti kalau ada informasi tambahan. Dan satu lagi, kepada kita jemaat maupun seksi-seksi, supaya semua berita atau apapun itu informasi dilaporkan supaya di tingting. Jadi nggak ada pertanyaan kapan ini, terus acaranya apa. Nah, semua itu ada di tingting, informasinya minimal lah hari Sabtu. Hari Sabtu jam 12 malam juga nggak apa-apa masukin, jadi bisa kita susun untuk minggu paginya. Demikian informasi dari kita, terima kasih. Ya, terima kasih homa ihatahon nami hubanta haganupan na dob roh borngin on. Ya, jadi halani adong do isiapkon hanami adong otik sipanganonta, jadi lang maningon tuan rumah mambaen tonggo tene. Boi do mangindo hanami Bapak Parhangirta ma mambaen tonggo laho mangan. Terima kasih. Ya, dear, terima kasih hubanta haganupan, malas uhur bani malas ni uhur ni keluarga Simpson Sinaga pakon inang boru Turnip, dapotan pasu-pasu hita haganupan. Anduar ma homa ulang pitah sidea, tapi hita haganupan boi dapotan pasu-pasu janah marmalas ni uhur tene. Jadi halani malas ni uhur sidea, ase padas hita lobei hubani Tuhan, ase gabe pargogoh tongon hubanta tene. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami, tarima kasih ma iondoskon hanami hu Bamu Tuhan. bani na dob dear mardalan pamuji-mujion nami ibagas partonggoan sektor kuriamu GKPS Harapan Indah. Tarima kasih ma homa bani hatamu na dob ipadas pandita nami hubannami kuria, ase raut Ham ma in gabe sada pargogoh haporsayaon nami na sihol mandalankon, pataridahkon nikmatnya pemeliharaan persaudaraan. Tarima kasih ma Tuhan, janah ibagas malas ni uhur nami borngin on, keluarga hasoman nami on mempersiapkon sipanganon pakon siinumon hubannami haganupan. Iondoskon hanami ma on hu tanganmu Tuhan, ase pasu-pasu Ham, gabe gogoh na bayu ma on homa ibani pardagingon nami, na sihol ambil bagian bani pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu Tuhan, sonai homa age i tongah-tongah keluarga. Tarima kasih ma Tuhan, ondos Bamu ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Juru Selamat nami. Amen. Baik kam, le, upasani. Sititi, sigop. Iya. Malas ma uhurta. Ai ma tongon.